บูมแอสเตอร์ตอนนี้ครับผมไวเวิร์นจักรนอตโอ้จักรนอตโผล่มาหลายคู่แล้วโอ้ FBC นี่กดตัวมั่นใจนั่นคือมาครับสแนปไฟไม่รู้ว่าจะเป็นของท่านในนี่หรือเปล่าท่านโยปัดหรือเปล่าโยปัดmaybe a better mid that can TP react because Boom are gonna try and look for dives and kills. So when you have like Puck, or I know Puck's banned, but like a hero like Puck that can TP in and like have that mobility, it's nice. Or like the Void Spirit, something with catch. I really like that from mid. I mean, as far as like mobility is, I mean, we're kind of seeing that already on the side of Aster with the Phoenix, the Earth Spirit, even Faceless Void Rake being able to jump in. Yeah. Not so much on the side of Boom as far as that initiation factor is concerned. Is that something that they'd want to kind of keep in mind? I mean, we're noticing a lot. That's something that I completely agree with you, and I feel the same way. Meanwhile, Aster isn't like they aren't thinking the same way we are. They obviously banned the Beast Master just now. Something to be wary of, I guess. Oh, of course, it could be a mid. It could be a mid Snapfire. Maybe they move around. I don't know what they want to do. That's something that Aster is very well aware of. Yeah. They're expecting either the Wyvern or the Snap, maybe even the Mars to be. Aster มาเป็นฟินิกซ์เป็นคอมโบครอบไข่ครับผม Yeah, but it's easy, man. I totally blanked on the fact. I don't know why. It's like my favorite thing through Tour 3, but Yopaj has an absolutely beastly Snapfire mid. It goes like the booster trap. I mean, they might just pick his hero here, but oh, a Coddle. Wow. Is that mid? Is that Scam? It could be Scam. I really love it when Scam plays. I mean, they have a Wyvern too, though. What's happening? It's all mind games right now. Yeah, I love when Scam plays Coddle and he will run to mid and like play with Yopaj like a lot, like hardcore. They did that a lot when Yopaj was playing these Embers and Storms. Yeah. Like you come in, you just give him mana. You just feed that boy mana, like baby his milk. Baby his milk. I love that. Constantly destroying. Yeah. It's. I'm only confused because I haven't seen Yopaj playing, like Wyvern and Coddle and Mars. I usually, whenever I see Yopaj, I imagine Wind Ranger, Ember, Storm, you know, these kind of heroes. His Invoker too is was like back in Singapore Major. เป็นด้านของคีเปอร์ผมคีเปอร์น่าจะมีไหมเป็นสแนปไฟไปอยู่ในโพส4แทนนะคีเปอร์ท่านโยพัด I would like to see DP on right now and any sort of a playmaker. โคโต้เลย It's a bit difficult because you have to imagine you're playing into a ดูลาสปีกครับผม don't want to be suffering. หน้าไวเปอร์ไปยิงแต่ไวเปอร์โดนแบนไปแล้วฮะก็เอาท่านวอยสวิตมาสู้แทนครับ It's good like you have Snapfire, you have Kotl, you have Winter Wyvern. แจ็คบอยครับผมก็จะเป็นด้านโดของชิคกนอตเองครับ ABC คงไม่พ้นนะโดย ABC You have that paired with an วอยสวิตครับเลือกมา17ครับแบน14วินเลท 35% เองนะฮะออริครับผม Oh, I don't know. ทำไมวินเลทมันน่ารักขนาดนั้น Don't let those numbers fool you. ก็เป็นคีเปอร์มิดครับเจอกับด้านโดของวอยสปิริตมิดเลนครับเฟเลตวอยก็แครี่แครี่ไปชนเลนกับทางด้านฝั่งมาแล้วก็สแนปไฟถ้าเชนซีซีกะดีๆเนี่ยเฟเลตวอยก็อาจจะโดดรีเลือดได้ไม่เต็มเท่าไหร่นะเพราะมันหน่วงได้เกินกว่า2วิอยู่แล้วประมาณนั้นทารอนเสมอ 1-1 ครับกับทางด้านฝั่งลิควิดครับผมรอเจอทางด้านฟาเนติกตอนตี 2ครับเดือดอยู่เหมือนกัน Well, with วิเคราะห์จากสภาพเลนก็ it's literally anybody's game for game number 1 here with a Boom versus Aster to bring you all of the fun. You all get the pleasure to listen to Sunsfan and Jenkins. Yeah, sorry about that, everybody. Sunsfan here with Jenkins. Stream A. Seems we've been demoted from Stream B, unfortunately. How that happens. I think it was Lyrical forgetting the team that he had just Lyrical was fired after that just terrible screw-up at the end of game number 2. But we have an interesting matchup here. Boom versus Aster. Aster, obviously, they've secured themselves upper bracket already. Yeah. But there's still a lot to play for because the position does matter within the top 4. Boom, they're right on the cusp. They're tied with a bunch of teams, including EG, at 6-6. So, I mean, these are probably a little bit more important for Boom, but it's not like Aster's going to take it easy. Yeah, I mean, Boom's score looks a little like middle of the pack, but they've won to like almost everybody. So they, you know, they always tell me to put this behind. It just doesn't. It just doesn't happen. Go ahead, Jenkins. Sorry about that. Right, Boom has 1-1. Boom has 1-1. Almost everybody. Can you hear that in my voice that you're slapping? Not really, actually. Because I feel like I do it a little harder. For me, it's reverberating, but maybe that's just my internal
kind of voice going on there. Who are we casting again? Boom versus Aster. That's right. บูมกับแอสเซอร์ใครชนะคิด Lots ว่า of big team fighting ถ้ารอนมีโอกาส involved, ช so นะไหมครับ it's ถ้าดูจากฟอร์ม gonna ฟา be นาติกตอนนี้เข้มมากครับ to see the และ Phoenix ฟานาติก Void ต้องการ combo แต้ม get จาก that ทารอนด้วยก็ first 2-0 เพื่อที่จะคงอยู่ใน Which class? สายบนนะ Phoenix Void. การันตีสายบนนั่นแหละครับ Chrono. Yeah. The double ส่วนบูมกับแอสเซอร์ก็ดูจากนั่นคีเปอร์มิดนะฮะถ้าเข้าทัมมิ่ง12 นาทีมีบูทวาร์ปแล้วก็เวสเซลนี่ก็เดินเกมกันยาวๆครับแต่ก่อนหน้าก็เดินเกมได้อยู่แล้วครับตามสเต็ปพื้นฐานทั่วไปฮะเติมดาเมจไปแบบเดือดๆฮะ Do they speak to you in any ก็ capacity? เป็นดาเมจเบิร์สที่ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันครับ It's a แต่แน่นอนว่าการจับเฟลเลตวอยนี่ต้องสตันนะฮะแล้วก็ต้องรีบเบิร์สซิงไปครับแต่ถ้าแบบดาเมจมันเวฟมาแล้วไม่ตายเฟลเลตวอยกระโดดหนีได้ก็นะครับตามย้ำลำบากใช่ไหมเนี่ย what looked to be strange at the start of the แล้ววอยก็อยากจะใช้ท่าแบบโคโนแล้วก็เปิดฟินิกซ์ซันนั่นแหละครับในการโซนแบบหนักๆครับแต่การโถมเข้ามาเยอะๆไม่ว่าจะเป็น Void Spirit นะฮะหรือ Dead Prophet นะครับเฟลเลตวอยก็ต้องระวังครับโดน Winter Curse ของทางด้าน Winter Wyvern นะเป็นตัวตัดเกมอีกหนึ่งทีครับส่วนทางด้านฝั่ง Aster ก็จะมีตัวสำคัญอย่างทางด้าน Earth Spirit นะในการเข้าทำแล้วก็ Silent ดีๆครับโบโบกะนะฮะอันตรายครับ Yeah, I mean, ตัดใน Faceless ตัดอีกทีครับ Void, ผม Do you get any more of a hard carry than that? Maybe a Terrorblade? I don't know actually. Faceless Void, the Chrono is โดดออกเลยครับโมเนตฮะ black hole, except it's on a carry. อัพโดนมาก่อนนะถ้าฟิสคูลดาวอาจจะเสี่ยงโดนแบบคุกกี้สเปียร์หรือว่าสแกตสเตอร์อะไรประมาณนี้ By then you have a refresher probably and all that good stuff. Yeah, exactly. So it doesn't. It feels like with Faceless Void late game, it's really about like for Boom, there are other heroes in disabling the Void so that he can't get the Chrono off. And then Juggernaut maybe doesn't look so rough into the Faceless Void, but like 1-to-1, yeah, Void is going to beat almost any carry because you just pause them and then kill them in the pause, essentially. As we can see, XXS, one of the worst names to pronounce actually. I have เบ to ด say, ฟูรี่ very มาฮะ difficult in team fights. He's gonna อัด take หนักที่ตัวของ XS ไปครับผม Jackie, along with the Arctic Burn, coming out. อาร์ติกเบิร์นครับผมเคาะรัวๆสเกม themselves a kill. อัดโบโบกะแล้วก็ In XS this lane, do you expect Jackie to get relatively free farm? I would assume Boboka at some point will have to leave to attempt to gank mid, which we'll talk about in just a minute. Is this a good jug lane? It's all right. I mean, you can maybe man up and kill a Death Prophet. XXS started with the salve, knowing that this like spin combo was going to happen eventually. But DB is a really fast hero, 325 base move speed. Once she gets boots plus maybe a wind lace, it is hard to connect a jug spin onto her. It's kind of like a skill lane. I think in a totally passive lane, XXS will outperform. Blade Fury again. เบดฟูรี่ปั่นอีกทีครับผมใส่นะครับที่ตัวของ XS But again, will survive as the region's starting to get low now. Only one tango on him and one gifted via Boboka. Jackie off to, I mean, in terms of CS, not the greatest start, but they are doing a lot of damage to this Aster line. ขอบตาดำมา3คือระดับคาจอนะฮะจัดไปผม Get some harass, which I think is what you need. เราจะรับขอบตาดำตั้งแต่ถึงวันที่ 14 แล้วฮะแล้วเราจะเข้าสู่โซนเซาท์อีสเอเชียครั้งรายการหาดใหญ่กับทางด้านฝั่งไอ้ตัวอะไรนะเกนติ้งครับเกนติ้งมาเลเซีย But how does this lane work for him? Because I feel like Caudle just won't really take. He's just going to push out the lanes like he usually does. It would require a gank from. แต่โคโต้ก็ต้องสแต็กคีปแหละครับเพราะว่ามันเก็บคีปได้ง่ายครับอิลูมิเนตฮะ ฝั่งนี้คือต้องจัดการกับฟินิกก่อนนะเพราะฟินิกก็ป่วนๆอยู่แล้วฝั่งโมเนตก็สามารถอัพฟิสคูลดาวน์มาได้ด้วยฮะมากกว่าสตันอะไรเงี้ยเน้นแบบเดินตีดาเมจอย่างเดียวเสียงเกมเบาอยู่แล้วครับใช้ฟีดต่างประเทศครับต่างประเทศช่องหลักก็เบาครับเสียงเกมประมาณนั้นเนี่ย And for the laning stage, Monet 16-3 for the CS. คอนโทรลไม่ได้จริงๆเขาปล่อยมาแค่นี้อันนี้ผมก็ตะโกนแข่งจนแบบคอจะแตกอะหาใจมาเลเซียสิงคโปร์แต่ก่อนสิงคโปร์นี่คือมีคัดเลือกต่อเลยฮะ Regional Qualify ก็คือเราอดหลับอดนอนกันแบบเต็มสูบครับอยู่ที่ว่าจัดตารางเวลาแบ่งกันหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งแต่ดูจากตารางเวลาที่วางไว้นี่คือแข่งกันทุกโซนพร้อมกันเลยนะต่างกันแค่เพียงเวลาแค่นั้น
certain threshold คือแข่งแบบ spin's gonna do a certain amount of เวลา damage เนี่ย and, มัน like, ใส่มา block เต็มสล็อตเลย as ฮะ well. เต็มทั้งเดือน Where กัน if you ยา just ยน have เลยฮะต้องรอดู enough HP, น่าจะเป็นการคัดเลือก you're TI not ที่ gonna die to the spin. ค่อนข้างยิ่งใหญ่ Slowly regen up when the spin is on cooldown. So I like the idea of going some stat items. ไหนมีลาชแชนในช่วงต้นเดือนตุลาคมเนี่ยดูโดต้ากันแบบอิ่มๆเลย Getting chased off by Baboka right now. And I actually do miss แท็ก Earth ทีม Spirit แท็กทีม quite a แท็ก bit. ทีม You don't get to see him ส all เกม too สเกม often. โบ We're โบ seeing กะสเกมโบโบกะ repeated ฮะ high fives between them. A lot of respect between these teams, of course. Yeah. Of course, I'm just making that อ๋อ up. คัดเลือกทีละ3โซนเหมือนเดิมเหรอ Handshake if you're เวลา competing ตาราง high ก็ five. คือไม่ใช่ใช่ไหม That's not really true. Yeah, well, Repeated high five. I mean, if you Yeah. hold the high five, then that's just caressing the ไป hand. ครับ A Illuminate handshake is its own thing. which would be the Check utmost here, yeah. respect. Yeah, so remember, we're on stream A, so maybe Let's not check best to things go out. off on these tangents That's again. right. Okay? We'll get back to the Again, game. we've been downgraded to stream A, unfortunately. Stream B was a real safe haven for us degens out there. As you can see, Siamese Cat on the Phoenix. Pretty much out of mana right now, but Monet... ไซมิกส์ก็บอกว่าโดนเข้าไปครับ He's going to get off a time dilation. อี but โคราไดอุ้ยก็เลยบุกปาดไม่ทันครับ that rebuke ไม่งั้น from ได้ตัดเลือด FBZ. ต่ออีกนิดหน่อยฮะ Still Monet, very ก็ไม่ถึงตายครับทันเดน active ฟินิก CS right now. ยังทนไหว And the question is, will they be able to force him out of lane? Because this is one thing about Void. Depending on what lane you're going against, you kind of... He's not the greatest laner. I mean, he's gotten better with time dilation and whatnot, but sometimes you just have to force him into the jungle. And the question is, do they have that capabilities on the side of Boom? I think Mars is pretty good at forcing a void out of lane. Ooh, that's a nice. ตัดได้เงิน 75 โกเมื่อกี้กำลังดึงฮีลิกบอร์ดไว้แจ็คบอย And you've got this incredible attack range. แจ็คบอยก็ลากคีบลากคีบชนครับในแนวหลัง Feed on Death Prophet in that ลาก lane. ยาว It's a ๆ pretty ลากอ้อมลากอ้อมเขาเรียก which is exactly why Boom was trying to be so aggressive on ตรง early. นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับท่านโมเนตฮะโมเนตได้คีบไป 25 ตัว Still slow. FBC กับกลายเป็นว่าคีบน้อยด้วยครับ And Yopaj doing น้อยกว่าเกณฑ์นิดหน่อย extremely well, as we've seen so many times from แอสเซลเซเปิดมาอีเทอร์ดึงครับผมอันหนักที่เดินทีมเลยครับออริเดินเกมแบบหนักย้ำต่อฮะ coming from him is successful taking โผล่ out มาแบบเซอร์ไพรส์สบายเพราะตอนนี้คีเปอร์ไลท์ครับเอาคีปอย่างเดียวครับ I mean, that's the one thing ก็จะไปสแต็ก small camp ปุ๊บแล้วก็นี่ฮะ ทำการรีบเคลียร์ครับผมกลับเข้าไปเคลียร์ด้านหลังด้านล่างลงไปสแต็กด้านล่างตามทามมิ่งต่อด้วยฮะอะไรประมาณนั้น คือต้องดับเบิลสแต็กเลยฮะแบบนี้ On Zai. Off lane, of course. So I think ดึง you ไป have, ดับเบิลสแต็กมาฮะ2 กองไว้ครับแล้วก็ค่อยมาเก็บต่อครับ because you're getting less farm. So ไม่มีอะไรครับทางด้านโคโต้คือต้องเร่งฟาร์ม 12 นาทีครับ because mid you go Boot for warp 6 Vessel farm, ฮะ still get enough CS because you're หรือ gonna มี use บูท Cannon วาร์ปก่อนแล้วก็เอิร์นออฟชาโดว์ก่อนก็ได้ฮะ lane, of จะได้โยกเลนสบายเพราะว่าคูลดาวน์ Last look, you're gonna obviously ตัว farm faster. บูทวาร์ปเนี่ยมัน 40 วินาทีเองนะ Some of these smaller items, 'cause you want the boots to travel as early as possible. ถ้าลอนตี 2 ครึ่งครับผม To that rotation top. Right. If ถ้าเลนหน่อยก็ตี 3ครับตามส doesn't เต็ป have the timing yet. I mean, it was relatively ลาออก close งานมาดู to Dota picking 2 it อะ off. เอาขนาดนั้นเลย It's not being delivered to him, so we'll see how much how active he's going to want to be here. But obviously, Ori off to a pretty damn good start. Top net worth thanks to that first blood. And looks like he's working on a โคโต้โดน Spirit เนิร์ฟ Vessel ยัง next for คอนโทรลเลน Yopaj อยู่ and Ori in the meantime. ไอ Alright, ตัว we're gonna คู see ล the ดาวน์เหรอ duels. Obviously, we จ haven't ริง gotten ๆ แล้วมัน back เป็น to เรื่อง a lot ของ of, การลด PGL คูลดาวน์มากกว่า China. มันเลย It's เก่ง been mostly NAEU, but Yules has kind of fallen off in favor for Void Spirits in this last DPC season. It feels like from the games that we've watched. It has. It's been like mostly Ethereal Blade and just trying to burst people. But I do feel like Yules gives you a better ability to jump heroes. And in this game, for Boom, there's Snapfire, Wyvern, and Caudle. ทางด้านตัวของออริก็จะขึ้นเป็นตัวของไซโคนครับ In the back lines of fights. So it does feel like Yules is the โอจี right แข่งไปยังครับแข่งไปแล้วครับ we will see if he actually completes it. There's been a รอ lot of แข่งต่อ players ตี 2 queuing something up and then, you know, entirely changing it because the game just it looks better to get another item. ใกล้ถึงรอบเมนอีเวนต์ยังครับยังครับผม The more jump, the วันที่ better. 9 เมนอีเวนต์ Set up for อีก his own 2 วัน remnant. And รวมวันนี้ in ด้วย terms of dispels, วันนี้ขึ้นวันที่ 8 แล้ว not that many, I guess, but it is a good save for himself as well. I mean, just getting that extra second or two of invulnerability, usually enough time to get something else off cooldown like his ult or the dissimulate itself. He's going to be taking out this wave now and see if he tries to rotate a bit. Because other than that first blood, we haven't really seen a whole lot of fighting, really. Like some harassment in the bot lane, but they kind of gave up on the Blade Fury attempt on the DP since she was surviving ไม่รู้ repeatedly. จะเป็นบิลแมนต้าไปดิเบตนะหรือว่าคอนสายฟ้าสับรวมเหมือนเดิมฮะทางฝั่งเจ๊กันหน่อย Very little way to do แต่คอนสายฟ้าน่าจะดีฮะ Scab, yeah. ดิสแนนเปิดไปจังหวะนี้ครับอัดเต็มเซนส์สแกมครับโผล่มาเจอออเรแล้วก็โบกาโซนอยู่พอดีฮะ I
think Yopaj was waiting จาก for ตอนแรกนี่จะออกล่านั้นนมฟัง something คีเปอร์ครับ I think the ก็เป็นวอร์ดมนุษย์ไปฮะ early charge is going to be pretty important. I think that's being delivered now. So we'll see if that is the แจ็ค time จนมาก in นะ which แจ็ he คบอย wants. I mean, he could just be fine farming as well because he ก็ does farm so much faster than I anybody. think it's more so he's waiting น่า for เป็นเรื่องของ FBC to get การ that โดน six. โซนลัดฮิตอะไรเงี้ย Because I think เงิน FBC ต่างกับ don't เฟลเลต have วอยอยู่ประมาณ300ครับ He's so close to. He's trying to get แต่แจ็คตอนนี้ก็เริ่มได้ฟรีฟาร์มก็เป็นเน้นเลนบน Not ฮะ gonna find it quite yet. there. They got it. And there we go. เน้นเยอะ They จัด tried เลย to ครับ set up a little gank there with that cookie, but not really materializing. Yeah, they wanted to do the thing where you get you're level 5 and then you get level 6 like off the creep as the initiation is happening. Right. It's a really good way to catch people off guard, but unfortunately it didn't work out there. So Yopaj back into the mid lane again. So again, back to the farm between the position ones. In terms of net worth, 3,800. โดนกิงเข้ามาแล้วโดนเซเลนอีเทอร์ดึงนี่ดับไปเลยฮะโอ้โหดาเมจแรงจัดครับ execute ดีมากครับทางด้านฝั่งแอสเตอร์ครับเดินลงโทษอย่างเดียวฮะแบบไม่สนใจและอารีนาเอาบัตรมาต่อกับ ABC ครับสเปียร์เลยฮะใส่นั่นโบกาครับเก็บงานได้ครับโยพาสแตกพ่ายครับผมแล้วก็ยังไงครับ XS Exorcism จ่ายไปแล้วครับใช้คุ้มแล้วก็ถอยกลับฮะอาจจะมูฟมาฆ่าแล้วก็เอาทางด้านตัวของทาวเวอร์ต่อแต่ก็ไม่ได้ครับไม่ทันจริงๆเงากันไปฮะ but yeah, unfortunately, great positioning from Baboka. Very fortunate for Aster, and just good play all around. เป็นทางด้านตัวของตัวลูนเฮสครับเก็บมันไปรีฟาร์มต่อกับแจ็คบอยยาวๆแล้วซันเลจีเข้ามาใส่ทีมครับหนีไม่พ้นครับโดนนั่นโบปากาไคอย่างหนักครับโซลาร์ปลายครับแล้วก็ตามด้วยนั่นอิลูมิเนตครับจังหวะนี้โรลลิ่งอิลูมิเนตเวฟมาไม่ถึงครับจังหวะนี้ครับโบปากาฝั่งนั้นด้านตัวคีเปอร์ก็ไม่ได้เข้าชนด้วยโยพัด Feels like a very difficult game or very difficult kill for the most part throughout the entirety of the game. I mean, Curse is the big one, I guess, but they don't have that much lockdown, really. They need to connect a spear on him, like spear into arena, which obviously is a lot easier with the blink dagger, which FBC is not really close to. They can set that up with a nice cookie, but I think they have to get kind of lucky for that. The curse is probably the most guaranteed thing, is cursing into arena and then spear. Yeah. Honestly, I kind of feel like up until the point that FBZ has his blink, they're gonna ignore Monet's existence. That's just the state of the game. จะกระนอนนี่ฟาร์มจนหัวหมุนแล้วตอนนี้ It's not like a void flash. ฟาร์มเร่งทามมิ่งไล่นั่นเฟลเลตวอยครับ They're more than happy waiting for the ตัวแบกเงินตอนนี้คือทางด้านของคีเปอร์ไลครับ โคสโต ปิดเสียงไม่ได้ครับผมปิดเสียงฝรั่งไม่ได้มันเป็นฟีดต่างประเทศครับขออภัยด้วยครับผมก็พากทับไปฮะเป็นเมเจอร์ที่เดือดดาลแต่ร้าวรานเหลือเกินยิงไปครับผมสปีดบลัสแบบอีกครั้งได้ไปชนขอบสเปียลมาปาดผ่านไปฮะ FBC จัดการด้านโดของฝั่งนี้ครับฟินิกซ์ไปเรียบร้อยไซสมิกครับผมแล้วก็ยังไงต่อดันตีทาวเวอร์เลยหรือเปล่ารีบเคลียร์คีฟรีบดันรีบตี Even with a bunch of heroes, it's not easy to sit there and tank the tower. So yeah, you got to commit stuff for the Phoenix. But Aster, they want to get a trade for this. Yep, Monet leading the charge with this smoke. They're going to run to Scam, doing a nice job of breaking said smoke. See if he ends up being the sacrifice. Aether Remnant will cancel the TP. เปิดไม้ตะคอมดิสซิเบลครับปัดเลยอุ้ยขี้ป่าฆ่าครับ That's really unfortunate. พลาดโอกาสสำคัญไปครับในเพลย์นี้ It's pretty ripped, so it makes sense that he'd be able to do that. The pine cones maybe not so much. แต่ตอนนี้เอิร์ธสปีดกับทางด้านโดของวอยสปีดนี้ครับพี่แกเดินเกมแบบดุมากครับแอสเตอร์ครับเจ๊บอยตอนนี้ได้คอนเซ็ปต์ฟาร์มมาเร่งฟาร์มในขณะเดียวกันตัวของเฟลเลสวอยตอนแรกเหมือนจะเป็นไมดานะแล้วเฟลเลสวอยก็เป็นคอนเซ็ปต์ฟ้าดีกว่านะครับอิคุระได้ออกไปครับทางด้านของไซมิกแล้วก็โดนอิลูมิเนตครับบายดิ้งไลท์ผักครับยิงเคาะอีกหนึ่งที่กันเปิดซูเปอร์โนวาครับคุกกี้มาริวเชเดอร์จ่อไข่แล้วก็ยิงย้ำต่อกัดฟันยิงไข่แตกได้วอลเทนทีมไซโคนตัดไม่ทันครับจังหวะนี้ XS แล้วก็ดูเลือดมาเจอสแคตเตอร์บลาสสวนบายดิ้งไลท์ครับรีเช็คกันย้ำต่อไม่เจออะไรครับด้านนี้ครับโบโบกาก็กิ้งยัดใส่ด้านทีมครับทีมตายฮะ3-5ครับ
and they also commit egg for that, which means they're not going to have it for the next fight. ภาษาอังกฤษเลยเนี่ยนะ To be ไม่ไหว fair, ดิ it really depends on if Monet wants to get Sneak, involved, sneak, fit, whether or fit. not the egg is going to be useful Ngu, in ngu, these papa. fights, because he can chrono the egg, and if you're not chronoing the egg, we saw what happened with the little shredder against the egg. It's a pretty good counter. Push TPing out. Exorcism. เอ็กโซกิซึมครับผมก็ทำการจอดท็อปด้านล่างไหมครับ XS So tier 1 should go the way of Aster. นะนี่จะแบบเบิร์จัดการแบบคุมพื้นที่ด้านล่างไปด้วยในตัวครับ อันติมาปุ๊บนี้ก็ต้องรีบครับจัดการครับลงโทษเคลียร์ทาวเวอร์รัวๆไปฮะ KB2. So is it just the casual gloves? I mean, this could be a bait, right? You see him going for Midas, maybe they get a little bit more aggressive. Maybe. But he can now initiate with the shard. Maybe if he goes Next for level plays. If he goes for Midas, then Jackie Boy goes for Midas as well. Right. And you bait out this timing where Jug is weak because he's got a Midas, he's building his items, Right. and Void is strong. That is actually, if that's So actually, strong. I mean, he's obviously probably just bought it and just changed his mind, but that could be a next level play. I agree. I don't think it's that far-fetched. Because when I hear carry players talking about this Midas, like nothing has changed about Midas, right? Right. It's เสมือนทางด้านวอร์สปีดตอนนี้ก็จะขึ้นเป็นตัวอากานิมต่อครับเป็นดับเบิลเซเลนจากสกิล3ครับรีโซแนนต์พอล And I think a lot of carries are getting Midases in response to other carries getting Midas. As ทางด้าน ABC นี่ know จะเป็น BKB ต่อครับ keep up with the เอาบิงมาทำเกมต่อฮะ So I mean, the only problem น่า is เหมือน he's แจ็ค been บอย in ก็ the ฟาร์ม jungle เอา this whole เมนตัล time สไตล์ครับ below the pace. นี่คือเบสิกบิลฮะ he also just ของทางด้านเจ็กนอต as he was trying to go Very far. unfortunate. I mean, his shard is coming, so this indicates they might want to fight. ดู GPM ตอนนี้ของทางด้านโคโต้ค่อนข้างสูงครับ Reverse ของ time แจ็คบอยนี่อยู่ which we actually ไต่ saw ๆประมาณ very 400 ครับ quickly yesterday. อุ้ย FBC สเปียร์ไม่ทันนะ initiation, ABC but Siamese Cat is too fast. แน่นอนว่าเฟเดตบอยนี่ GPM ดีกว่าทางด้าน Flexes. ตัวเจ็กนอตนะฮะ In the body of a Phoenix. แล้วโดนมาคุกกี้เกี่ยวไม่ถึงริวเชเดอร์เปิดไปครับ that little shard บิงมาก็ดิบุกปาดเก็บงานลงจนได้ครับ พี่แกล่าสุดจริงๆครับทางด้านฝั่ง FBC ครับล่าสุดขอบโลก I think the shovel might have gotten him killed. It may have. You can see the animation. Well, that's a huge net worth swing with that 100 gold mango going to the side of Boom Esports. 3 บุก That's สโล That's a big one. All right, well, Monet still in the jungle, hasn't really shown himself. But you can see Jackie not really being baited right now, so has the Maelstrom himself and going for a Manta style next. So บิงครับ will obviously take off the silence from DP. จะสเปียร์ดักครับผมใส่ออริถอยไปก่อนนะ Ags on the Void Spirit in the future, the silence from that as well. So it feels pretty needed to dispel this Yeah. game, even though we were talking about this yesterday, how Manta just feels kind of meh in general. I think another reason Manta is good this game is because if you're showing on creep waves against a Faceless Void, you risk just getting chronoed, right? He's gonna jump out chrono you, kill you, and it doesn't matter if you spin TP. So the Mantas give him a way to shove out creep waves without actually showing on the creep waves. อารีนาบัตรมาสเปียร์ไม่โดนครับไซโคนหลบมาหนึ่งทีและแอสโซเซฟสวนมาคืนเลยครับอารีนาบัตรเลือดตัวเองแล้วอุ้ยวินเตอร์เคิร์ดดีครับแต่โรลลิ่งมาทั้งนั้น ABC โยกหลบแต่ก็ไม่ไหวครับเจอทั้งเอ็กโซแล้วก็ดูดเลือดฮะส่วนระบายดึงกันไว้ใส่หน้าของโบกะ โบกาถอยฮะ The stun being pretty effective. เกือบไปครับ4-6ครับตอนนี้เงินแอสเตอร์นำอยู่ 3K ตึงๆเลยครับตึงจริงตึงจังครับสแกตเตอร์บลัดเปิดมาครับอีเทอร์ดึงสวนกันไปไซโคนเซตอัพมาเนี่ยครับโรลลิ่งกิ้งไม่โดนครับท่านโบกามอร์วิกเกษตรครับไล่ไปก่อนใส่ด้านออลลี่ครับลากคมจัดครับท่านทีมและตอนนี้ครับดูดเลือดดึงกันไว้ครับผมโรลลิ่งกิ้งครับต่อดูดมาวางท่านแม็กดีไทครับทำดาเมจเรื่อยๆคุกกี้ช่วยนั่นสเกมไว้ก่อนสเกมหนีไม่พ้นอยู่ดีครับส่วนโบกากลิ้งมาจังหวะนี้ครับโดนทางด้านฝั่งนี้สแกตเตอร์จ่อๆไปแต่ไม่ตายครับ TP out is successful here. That was บิงมาจิ้มบิงมาจิ้มไปครับ good stuff. But Boca, แต่ต้องบอกก่อนว่าไอ was still going at the end. ตัวทางด้านบูมิสปอร์ตนี่แอบสยองทามมิ่งนะเนื่องจากว่าจักรนอตมันอาจจะ Remnants does he have left? สู้ด้วยในการแพ็คไฟท์ครับผมแต่การเบิร์สไตล์เนี่ยมันยังเป็นตัวของเฟเลตบอยฝั่งแอสเตอร์นะที่แบบโคโนครอบแล้วก็ตัดไป1ตัวฮะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับซัพพอร์ต2ตัวนะของฝั่งตรงข้ามนะว่าจะโซนกันดีแค่ไหนคอมโบกันดีแค่ไหนครับอย่างบูมิสปอร์ตก็จะมีวินเทอร์เคิร์ดใช่ไหมด้านทางฝั่งแอสเตอร์เนี่ยก็จะเป็นตัวฟินิกซ์ซันนั่นเองครับวอร์สปิดก็ไล่จับวินเทอร์ไวเบิลส่วนทางด้านคีเปอร์เนี่ยคอยเวฟสแปมสกิลครับให้เลือดของเพื่อนเนี่ยเต็มตลอดแล้วก็ทำดาเมจใส่ฝั่งศัตรูฮะ
I think it's pretty scary for him to show up to fights without a BKB as well. Like he can get clipped by a Winter's Curse or Cookie. Maybe if Snapfire gets the Ag Shard. Like there are a lot of stray stuff that can catch him. There's nothing that's like guaranteed lockdown, but if he's in the fight, he could get caught, and there's nothing that he's going to be able to do to survive. Because Boom does have a lot of damage right now. เปิดมาอย่างเงี้ยครับผมใส่กันไปครับทางด้านนี้อิลิมิเนตเฟฟครับลงต่อฮะด้านของฝั่ง FBC ครับแตกพ่ายครับผมเอาไงดีฮะด้านนี้ก็โรลลิ่งครับผมยิงไปครับฝั่งโตโคโมเนโดนสแกตเตอร์ผมแต่นี่ก็โรลลิ่งยัดต่อกับโบโบกาครับพี่กับซิ่งอย่างมันครับแต่วินเตอร์เคิร์ครับดักไว้ฮะอิลูเมตเวฟปิดทามมิ่งกันหรือเปล่าโบกายังรอดอยู่แล้วไปดิ้งไล่ผลักมาจังหวะนี้ครับอิลูเมตครับเร็วไปหน่อยฮะวินเตอร์เคิร์มันยังไม่หมดครับดาเมจมันไม่เด้งฮะสเคมก็ตายนั้น FBC ก็ไม่รอดครับ XS นี่โดนโซโล่ไลน์แบบเต็มแม็กซ์นะฮะแต่ก็ยังแพ็กกันอยู่ครับทำการตีทั้งหมดตรงกลางครับตอนนี้สำหรับทางด้านโอของฝั่งบูมอีสปอร์ตนี่ต้องดีเฟนส์แบบจัดแอสเซเปิดมาจะอีเทอร์ดึงหรือเปล่ากดเล่นพลิกโปรไปครับคุกกี้ช่วยไว้ก่อนแล้วสตันนั้นโบกามาเปิดแม็กนีไทยโดนเบดฟูรี่ก็เปิดสวนเข้าไปจังหวะนี้โบกาตายครับหยอดมาทั้งวิกฤตเสร็จมาก็เสียไปฟรีครับท่านทีมแต่ก็เป็นการโซนนั้นแอสเตอร์กลับบ้านไปฮะBut Boboka was like, "Yo, this is the mid caudal. Like, let's get this guy." And so, yeah, little bit off the same page. Maybe if they do commit, like Monet obviously is valuing his life very highly right now because he's super close to his BKB. Yeah, for sure. FBZ. โดนมาซันเรย์ครับเปิดมาด้านตัวของซันเรย์ก็เจอนี่ครับตัวทีมครับเปิดทางด้านริวเทรดเดอร์ครับจ่อไข่แตกครับวิ่งติดขอบจังหวะนี้ครับทนออริโดนสเปียร์ FBC ก้อนรีบูฟปาดตายครับดับเบิลคิวของ FBC ฮะจะเปิดไข่สู้กับผมเจอครับยิงเจาะไข่แบบรวดเร็วคู่นี้งัดกันมันตลอดนะฮะตลอดรอดฝั่งessentially for his BKB. That's going to line with the Manta on Jug. So shouldn't get caught out as much to these silences if he holds on to it. Is this a game where he needs to also go BKB at some point for Jackie? Always kind of feels on Jug. I don't think so. I don't think so. Like you I guess with the shard build now, it's like leaves that open a little bit, right? Your magic immune for such like a high duration of the game, and you're Omni slashing for 3.5 seconds. ดันขวาไปครับ ABC ครับ 6 seconds. That's almost 10 seconds with an 18-second cooldown on Blade Fury. So yeah, I don't think it's necessary. You just play in and out of fights more against a lot of magical damage. Monet, though, he does have his BKB completed, and I think that's very important. This is why he's been so afraid to show up to these fights. Yep. Despite having this Phoenix Egg plus the Chronosphere combo, they've not pulled it off once because he just doesn't feel comfortable doing it. Now he does. Yeah, the casual I was gonna say Hannah Midas. The casual glove still in Monet's inventory just reminds me. สโมกครับผมบีบต่อตอนนี้แอสเตอร์ that trend for quite a while. อยู่หลังโลชานครับตอนนี้ทีมสโมกแตกไปเหมือนกันแล้วก็บิงหลบมาต่อครับ FBC บิงกันยาวๆครับฝั่งเฟรเลตวอยต้องรีบก็ครับเหมือนสเกมพี่แกเดินบินนำร่องฮะอยากจะเป็นตัวโดนแล้วก็วินเตอร์เคิร์สสวนใช่ไหมตอนนี้บอยก็มี BKB ฮะเหลือแค่ Isle Scardy เพิ่มเติมมาต่อแล้วค่อยไปคอนสายฟ้าใหญ่เข้าทามมิ่งแล้ว20ด้วยครับเฟรเลตวอยจะได้เพิ่มAttack Speed ในโคโนฮะจะได้รีดดาเมจเพิ่มเติม I don't know, 6 months to a year of people doing this, at least from what I've noticed, like all teams doing this. Void Speed ครับผมเก็บเงินอีก800ครับจะได้อากานิมแล้ว split around the middle lane rather than around the river. And before we would see a lot of like this Radiant tier 2 bot would die as Roche is being traded for the other side, but it just doesn't work like that anymore. Like nobody's willing to give up Roche, particularly because the Ag Shard on the second Roche is so valuable, and then the Refresher on the third Roche is insane as well. And people are also just better at using Aegis too. Win Poverty นี่โซซีกันจะจัดครับ22 นาที8 ต่อ 9นี่ตึงจัดเลยฮะ The playstyle is very cookie cutter. I want to say. It's cookie cutter. Like once you get the Aegis, like okay. ดูฮีโร่ดาเมจครับโยปานี่ทำไป 10k ครับแท่งสีฟ้าคือแท่ง Magical Damage นะเดินหาครับผมเซนดันออริวาร์ปกลับไปได้ครับ
ตรงนี้บวกกันหรือเปล่าสเกมครับโดนไซเลนไม่ไปดึงไลช่วยก่อนครับแม็กดิไทอัดรัวๆครับแล้วอิลิมิเนตฮิลแล้วบอกแล้วโคนเบสแต่ซันเลฉีดใส่ครับละลายน้ำแข็งไหมฮะสเกมตายครับเข้าโรชานเลยแล้วเปล่าสเกมน่าจะต้องซื้อเกิดถ้าจะเข้าโรชานอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการบีบไฟโรชานไหมครับบีบให้บายแบ็กทางด้านเจอกระนอดยังไม่มานะเจอกระนอดยังไม่มานะครับเอาไงสแกนก็ไม่มีเลยแล้วสโมคครับเพื่อดีเทคว่าใครมาใกล้ครับโลชานพิษหรือเปล่าเอาแล้วครับทีพีมาแล้วครับตอนนี้จักก็ทีพีแล้วอีก2 วิครับไวเวิร์นถึงจะเกิดอาร์เซลเซปเปิดมาครับดึงก่อนฮะเอายังไงครับโลชานจะตายแล้วอิลูมิเนตเวฟไปจะเอบอลวิกิเซตมาอารีนาบัตเปิดย้ำต่อเอจิตกับโมเนตยังได้อยู่จังหวะนี้ FBC BKB เปิดแล้วเฟเลตวอยมีโคโนครับยังไงครับหาช้อปปิ้งเลยหรือเปล่า FBC BKB จะหมดสเปียร์มาใส่เฟเลตวอยออกไปก่อนโบโบกาครับพยายามจะไล่ใครหรือเปล่าหนีกลับไปครับเซฟไปก่อนครับไม่ได้เสียอะไรเยอะไม่ได้เสียโคโนฮะกลับกลายเป็นว่าทางด้านโนของฝั่งบูสปอร์ตครับเสีย BKB ไปครับ FBC มาเล่นละเอียดกันจัดๆครับทั้งบูมสปอร์ตแล้วก็ทั้งด้านแอสเตอร์ฮะมาช้าไปนิดหนึ่งเพราะว่าวินเทอร์ไวเวิร์นไม่ต้องการซื้อเกิดครับไม่งั้นทางด้านบูมสปอร์ตอาจจะได้ไฟโลชานเพิ่มเติมอีกนะฮะลิมเนตนี่ครับเวฟมาไม่ถึงสุดขอบเอ้าจิมเข้าไปลึกครับผมโดนบอร์ดไฮกราวตั้งไว้อยู่ฮะจะบวกครับเป็นวิชั่นของเขานะถ้าโชคเองนี่คือไหลยาวนะบอกไว้ก่อนแต่ละทีมครับทางนั้นแอสเตอร์แล้วก็บูมแต่แอสเตอร์เล่นง่ายกว่าเพราะวอยมีเอจิสworking in the dark here. But yeah, how big of a deal is the Roche kill itself? I don't even know who's in experience range at that point. I don't think just the Mars, if anything. Yeah, I don't think it's that. I don't think it's that big of a deal, to be honest. I really feel like the Aegis is the biggest part about Roche that's important. You see often like the net worth barely changes after Roshan is taken, but then the net worth in the time of the Aegis, you constrict the map, and then that's where you get a bunch of gold lead. So I don't think it's that impactful. It's like obviously you're more than happy. It's oh, a bunch of gold. Hell yeah, that's great. But it's not. It's nowhere near on the same level as the Aegis. Depending on how the Aegis is used. Yeah, I mean, if you use it very stupidly, then yes, sure. I mean, we've seen it. It's been more rare these days. Teams are pretty good at using the Aegis, I would say. That sounds like a big curse to me. Yeah, that does. Yeah, but it is 11 ต่อ 8แล้วนี้สเปียวมายัดคอไปครับโซลบลายแล้วก็เวฟอิลูมิเนตครับปิดงานนะฟิลิปบอยกระโดดถอยไปก่อนฮะเอจิยังเหลืออีกเกือบ3 นาทีครับทันได้ชนะบีสโค้ดเกมแรกจัดไปฮอกโลชานปาใส่ไม่สตันมันต้องโดนต้นไม้รอบๆโลชานครับแต่ถ้าขอบโลชานไม่สตันนะไม่งั้นทางด้านฝั่งมานี่กินเต็มตลอดงานนะในโลชานพิษเบดฟูรี่ไปแล้วก็สปีครับผมล้างนั่นฟินิชไปก่อนนะโคโนหรือเปล่าครับโคโนไปนี่โดนวีเตอร์เคิร์นนะแต่ช้าไปหรือเปล่าครับเอ้าเซฟไม่ทันครับเซนเตอร์สเกมครับมัวแต่ห่วงว่าจะโดนโคโนไม่โคโนแล้วตอนนี้ไม่ต้องโคโนแล้วครับโมเนตเดินไล่ตบครับตัวแตกหมดทุกคนนะอีเชอร์ดึงมาไม่ได้ครับจังหวะนี้ FBC พี่แกสเปียผ่านไปไม่โดนครับยัง BKB อยู่ครับโมเนตก็ดูบุกป่านมา FBC พยายามจะยื้อสุดครับตอนนี้เดินจุกไปครับเดินจุกไปจุกแล้วจุกอีกครับ FBC รอโหลดถึงด้านของกอริบุกไม่ทันนะแตก3จังหวะนี้ถึงด้านบูสปอร์ตครับโอ้โหไวเวิร์นอยู่ไกลไวเวิร์นไม่มีบลิงด้วยแหละแบบนี้ก็เลยไม่สามารถเซฟแจ็คบอยได้ครับตอนนี้งานไหลเลยหรือเปล่าท่านนั้นแอสเตอร์และอีกอย่างหนึ่งคือเฟลเลตบอยมีเอจิสไงครับถ้าไปไฟแบบนี้ค่อนข้างเสียเปรียบดูครับแจ็คบอยเบดฟูรี่จัดการครับจริงๆน่าจะถอยหรือเปล่าแจ็คบอยพี่เวกวิ่งก็ใส่นั่นเฟลเลตบอยครับนี่ฮะดูวินเทอร์ไวเวิร์นอยู่ไกลมากๆครับกว่าจะบินมาถึงฮะกว่าจะจ่ายนั่นโคโนกว่าจะจ่ายนั่นวินเทอร์เคิร์ดได้นี่ลำบากครับทุบยับเลยครับโมเนตหัวตัดหัวตัดไปฮะนี่ฮะจังหวะสเปียร์บอลแต่ BKB มันยังอยู่ฮะทำให้โมเนตเล่นต่อได้สบายๆดับเบิลคิวกันนั่น XS ไปครับ
ABC นี่พี่แกก็ดึงจะจัดแล้วดึงสุดแล้วแต่ดึงไม่ไหวฮะ Fight obviously was แตกพร่ายไป problem for Boom. I don't exactly know how you ฝั่งเดฟโบเพตก็ดับได้ของดีมาด้วยครับนั่นคือตัวของ Quickening Charm ฮะ Pretty much. It was just a very slow and pathetic death for him. He did not get off Omni Slash. เป็นทางด้านลดคูลดาวน์เนี่ยครับ Quick Charm Died in Blade Fury. He gets caught by like the Void Remnant at the end of it. Oh yeah. Great timing, I suppose, from Ori. Hard to pull off, but he could have just gotten chronoed anyway. It is a hard jug game going late. It's on his team to disable this Void. But Boca on the high โอ้ ground. ย breaking บิน the ยิง smoke. ไปครับผมแล้วอันนี้ฝั่งนี้โคโนสเฟียร์ข้อไปเลยครับตีนั่นโคโต้ครับโคโต้ยังถึกทนอยู่มีแจ็คบอยอยู่ด้านข้างบอกว่าตีสู้นะแจ็คบอยเบดฟูรี่ปั่นๆไปกับซันเลมาครับระเบิดซูเปอร์โนวาใส่นั่น ABC อารีนาบัตจังหวะ2เป็นสเปียร์มาเกี่ยวโดนเฟเดตบอยแล้วทีนี้ออบิสแลนไปเอ้าเหมือนจะโลต้นออกก็สะท้อนกันเองไปฮะหน้าตัวของฝั่งโมเดตรอดไปได้อิลิมิเนตเวฟมาไม่โดนครับเซนอริปาดจังหวะ2ใส่ ABC ตายไปครับแจ็คบอยก็วิ่งเข้ามาโอ้โหไปสับโลต้นออกแล้ววินเตอร์เคิร์สครับล็อกไว้ใส่โบกาหนีไม่พ้นครับ ว้าว That was The Omni Slash actually ตอนแรกจะปิดลงได้ครับเฟเลตบอยฮะ super value Lotus Orb just at the right time that Jackie Boys gets himself omnied because that was a double Mars Spear. That was two heroes that were about to die. Two very important heroes. Yeah, he's got the shard. Also, the smoke break from Baboka. I mean, I love that you can do this on Earth Spirit. This is นี่ so ครับโคโนสเฟียร์ครับดูครับ he tried, by the way, to do the มี spear คนโยนโลต้นออกให้ฮะ shield crash combo where he would stay on the high นี่ครับ ground. อุตส่าห์สปีร์ได้เมื่อกี้จังหวะตาม follow up ดีมากครับทางด้าน ABC Oh no, that was not a double spear. Yes. But no, he's dead. He's dead He's for sure. He's dead. ฟันกันแบบดราก้อนบอลนะฮะ Man, that is insane. และนี่ครับยังไงต่อครับอินเวเนตเวฟตัดที่ด้านของฝั่งออริไปครับ That's a nice pick off for และเข้ามาฟรีสคูลดาวน์ไว้ก่อนครับโมเนตฝั่งนั้นจะกระโดดเดินเข้าใส่ต่อครับ his Exo. ทุบฉะนั้น XS ครับ BKB แล้วถอยฮะ This magic damage from the ด้านตัวของไวเวนครับโหลดวินเตอร์เคิร์ดอยู่ trying to จะ pursue โซลบายเกี่ยวถึงด้าน XS หรือเปล่า XS ครับโลตัสก็วิ่งกันยาวๆฮะ resetting completely. And the Exo obviously feels a bit นี่โบกามีโลตัสออกฮะ but either way could have been a lot. เงินเยอะจะจัดเลยครับ Still looking at ซัพพอร์ตของทางด้าน Initiator smoked up here. ฝั่งทีมแอสเตอร์ฮะ Z leading the way with that blink. แต่สโมกเดินตามครับบูนสปอร์ตจะไม่ยอมก็มีอารีนาบัตแล้วก็สเปียร์ฮะ อุ้ยวอร์ดมองเห็นจังหวะนี้ครับอารีนาวู Is forced. ยังมี BKB ถือว่าเป็นการตัด BKB ของเฟเลตบอยครับในไฟต์ต่อไปครับ That's true. He's- The ana- oh, He really thinks that he just got Does that ever speared. go ตัวค้างครับผมตัวสตาร์ ตัวค้างครับผมฮะยืนหมุนครับ pay money for this attack animation. I'm not gonna lie. ยืนมองครับไม่มี attack animation ครับยืนตัวหมุนตีฮะ That's actually an advantage. โซลาร์บลายครับหนึ่งของกันไว้แล้วอินเวเดตเวฟย้อนต่อไปที่ไล่ผลักมาแต่วันนี้ใส่หนักที่ด้านของ XS ยังไงครับทำการไซโคนยื้อแต่เบดฟูรี่ปั่นมาบิงหลบอุ้ย He blinks อย่าบอกนะดาเมจ and เอ้า unreal. Okay. XX. ฟอร์เรียลดาเมจมันจ่ายตัดไม่ทันครับผมทำให้ทางด้านของ XS บิงได้ครับ Around the illuminate too. That was very เสียโอกาสง่ายๆกันเลยทีเดียวฮะ I didn't even realize he had the blink. Can we take a look at Faceless Let's go to Void let's go back again? to Faceless Void. See if you- So I'm pretty confident if he dies, then it resets. So he wants to. Okay, good. Good So that he's I'm not- we're 1-0 not and supposed 6. we're not supposed to play favorites, but I kind of don't want him to die. No. I think he wants to die. He looks like it. Yes, that is a face of somebody who does not want to live any longer. That's This is great. gonna be very distracting. I wish we were on the B stream. Yeah, the B stream would be perfect for this kind of bug in the game. Make sure to send your messages to Jeff Hill Yeah. at valvesoftware.com. That's right. That's right. Very high priority bug. Yes, it is. Yes, it is. Roche number 2 is up. As you can see, the creep wave along with a couple illusion just knocking on the door ส here. โมกเดินต่อครับตอนนี้ Aster, I don't know. Have they not scouted this yet? Honestly, could have sneaked it, but we have the vision and they don't. So looking for a pickoff to potentially open up that second Roche for themselves. They're And heading. Monet. They're Yeah. heading straight back. He's They moonwalking. realize what happened. Actually looks more like a zombie as FBZ. He's going to break the smoke and blink out to safety. But เซาเซฟเปิดมาครับสเปียร์มาแล้วต่อเบดฟูรี่ปั่นครับใส่ละลายเลยครับเรียบร้อยครับออริเอาแล้วครับพิกออฟได้ดีฮะ the potential บิงโก GXS อีกครั้งหนึงครับ XS ครับ already dead. อัน So ตีครับ Aster เปิดไปแล้วครับ Exorcism ครับ fight and หรือจะรอ just gonna have to back now. Yeah, that was just Yopaj with the massive cast range on his Scythe device. This thing has been incredibly value so far. Time is money. And for the Ethereal Blade next as well.
Yeah, man, Roche is being pinged out, and Aster know that it's up. And we'll see if Boom can take advantage of this little opening. Jackie เปิดมาใส่เลยครับผมแจ็คกี้ครับเอาอีกครั้งครับ into the Blade Fury. Sunray already ใช้เบดฟูรี่มาดีครับอุ้ยสเปียร์เกี่ยวโบโบกาได้ครับยังไงต่อมาทึกพิเศษครับเข้าเต็มเวลาครับโบโบกาตายฮะจังหวะนี้บอยยังไม่มีจังหวะที่จะโครโนหรือเปล่าครับนี่ก็คุกกี้ช่วยนั่น ABC ไว้แล้วโคเอมเบรส no RTZ impression for FBZ. เข้ามาตีนิดนึงครับ BKB เปิดBKB ลั่นไปก็สไปเดอร์เล็กล่าหรือเปล่าอยากจะบิงอยากจะสเปียร์บอกแต่ไม่มีคนอยู่ฮะในเวนั้น So is this enough for them to go for Roche? Because they're still egg. They know that Exo's down, but obviously the chrono. We've been talking about that all game. Yeah, I don't know. I don't think so. Like if ชอบเฟลเลตบอยจริงๆฮะ close. Oh, now ยืนแบบมึนๆแล้วก็ตีฮะ This is a big moment. Double damage. กลายเป็นมองไม่เห็นแอนิเมชันตัวนี้หรือเปล่า Faceless Void. See if they can take advantage. ยืนไฮกราวด์ครับผมโอ้อาร์กติกเบิร์นไปจังหวะนี้โดนฆ่าแบบฟรีๆหรือเปล่าแบบนี้ทางด้านฝั่งสเคมครับไม่น่าไปยึดตรงนั้นเลยฮะเป็นพื้นที่เล่นของนั่นแอสเตอร์แล้วกลายเป็นว่าฝั่งแอสเตอร์จะได้ฟรีโรชายครับไม่มีวินเทอร์เบเวิลอยู่ฮะ I want to fight this. I don't know if you want to give this Roche away. โอ้โห They take out the first illusion. Roche is already at half HP though. ยังไงครับเขามีโครโนฮะอารีนาเอาบัตรคูลดาวน์มาดับเบิลดาเมจเขาโมเนตฮะ But the BKBs should be off cooldown for Aster. ดับเบิลดาเมจนะครับผมแล้วสเปียร์มายัดลงต่อครับติดขอบไปครับขอบในโรชาครับแล้วตายครับทางด้านโมเนตจังหวะพีกออฟดีจัดแต่ ABC ก็ตาย ABC ต้องซื้อเกิดมาสู้ครับซูเปอร์โนวาระเบิดไปครับโอรีเข้าไปฉกนั่นเอจิสเข้าไปฉกของไว้ก่อนครับเอานั่นอักดิมชาครับกลับไปด้วยครับโบโบกากลิ้งหนีไปได้ครับจังหวะนี้ ABC ครับผมสเปียร์มาเกี่ยว2ตัวครับมาแบบเดือดโอมิสแลนฟันเข้าแบบเต็มข้อไปเลยครับจัดหนักครับเคลียร์นั่นฝั่งเอจิสไปอีกระรอกและนี่เบดฟูรี่ไปเฮกใส่ด้านตัวของวอยสมิธตายผมทางด้านโอโยพายมีเฮกนั่นเองฮะ ว้าว They clean up pretty nicely after the fact. ค่อนข้างคลีนครับตอนนี้ทางด้านตัวของฝั่งบูลสปอร์ตครับ To FBZ, he is โอ้โห completely carrying ขนลุกกันเลยทีเดียวฮะ Roche pit, that's not even an easy area to hit สเปียร์เกี่ยว2นี่คืออักนิมชาของนั่นมานั่นเองครับติดพื้นไฟก็มาดูฮะ I think he did. I think ตอนแรกนี่คือสเปียร์1แล้วครับทางด้านตัว FBC some little area. FBC นี่โดนครับใส่รัวๆทั้งไซเลนทั้งทอนทั้งอะไรเต็มไปหมดฮะทางด้านนี้ครับซูเปอร์โนวาระเบิดมาตัวของแจ็คบอยนี่ก็นิ่งครับรีกู๊ปเอาก่อนฮะและนี่ครับซื้อเกิดมาครับ FBC พี่แกอารีนาแล้วก็สเปียร์เกี่ยว2ครับทางด้านจักรนอตไม่รอช้าพี่แกโอมิสแลนด์ครับกวาดไปเลยครับเคจิสแล้วก็ฆ่าทางฝั่งวอลสวิตย้ำต่อครับเนื่องจากว่าโคโต้มีเฮกครับ Will be fixed, but we'll have to take a look. Yeah, so we'll make sure. That's very important to check once he's up. ได้เพิ่มเติมดาเมจเวทมาครับอินทิเรียร์เบสครับทางด้านโยพัด The tier 2 tower, Aegis obviously gone. Who did get the shard though? แพ็กกันต่อกับบูมครับพยายามที่จะบีบเกมใส่นั่นทีมแอสเตอร์ครับ Phoenix already had I it. think Ori walked in and took it. เกมแรกจะเป็นของด้านบูมอีสปอร์ตหรือเปล่ารอดูด้านขวาไปเรื่อยๆครับ So it's either the Death Prophet or Death the. Prophet had a shard. Void had a shard. Okay, so then it was. Ori then. I think it was him. Okay, so it'll give the extra ring Oh no, he for. dropped it. He dropped it in base. Oh, it's still in Baboka's base. gonna take it. Yeah, because he already had the shard. He's been using the big dissimulates. All right, so you're gonna get the stone remnants, providing ground vision, so that gives you Roche advantage. Unfortunately, it is glitched right now. It does not give you the +4 bonus charges. ทีมสวีทการันตีสายบนแล้วฮะ You would immediately get 4 more remnants, but Baboka actually has to wait for those remnants to come off cooldown. I see. Well, Monet's animations are fixed as Baboka is gonna get. เปิดมาสเปียร์ไม่โดนครับจังหวะนี้ทางด้านของโฟโมกาตายเรียบร้อยครับเบดฟูรี่ถอยออกครับแจ็คบอยมูสปินมันไวครับจะโครโนหรือเปล่าฮะจะโครโนหรือเปล่าแล้วโครโนจะได้ครับเอายังไงดีฮะจะคุกกี้ช่วยไหมตีจักรนอตแทบจะไม่ขยับหรือเปล่าครับโอมิสแลนจ่ายไปก่อนครับจ่ายเพื่อเซฟชีวิตตัวเองครับแจ็คบอยบิงแล้วก็เบดฟูรี่มาต่อครับวิ่งหนียาวๆครับแจ็คบอยวาร์ปทันไหมแจ็คบอยวาร์ปทันด้วยโอ้ my god ครับจังหวะนี้แจ็คบอยเซฟตัวเองสุดๆเลยฮะพี่แกยอมจ่ายวิสแลนเพื่อยื้อชีวิตตัวเองครับแม้ว่าติดโลตัสออกครับเงื่อนไขของนั่นทีมบูลสปอร์ตห้ามตายเนี่ยนะฮะเพราะว่าไม่งั้นจะยาวครับโดนทางด้านแอสเตอร์โถมกลับนั่นเองครับโอ้โห next level ครับ the next level play กับแจ็คบอยนี่ครับมาดูครับ
อารีนาเปิดไปจังหวะนี้ครับใส่นาครับโบโบกาไปก่อนเอาแล้วบวกกันต่อครับเอารีครับเข้ามาสำรวจโลกครับแต่ว่าตายไปฮะโดนแจ็คบอยสับจัดการครับนอกเหนือจากบอยนี่ก็ต้องมองภาพทางด้านโดของ FBC ครับมาเดือดไม่แพ้กันและจังหวะเผลอๆไม่มี BKB ไม่มีอะไรเนี่ยก็ต้องระวังเฮกของนักโยผัดต่อฮะโดตาพลัสตอนนี้ให้มา 77% ครับในไทามมิ่งนี้ตีด้านของทาวเวอร์ไปครับแล้วก็สเปียวมาเกี่ยวไม่โดนหรือเปล่าเฮกเปิดมาอีกทีครับไม่มีวอยสเปดอยู่ขึ้นบ้านกันต่อครับเฟเลตวอยก็ไม่มีโครโนดีนายทิ้งแล้วการเบดฟูรี่ปั่นมาใส่โบกากิ้งหนีไม่พ้นครับแล้วโดนตีสตันก็มาฟรีสกูดาวไม่โดนนั่นแจ็คบอยครับโพเบดฟูรี่กันยาวๆไปด้านนี้สเปียวมาเกี่ยวกับหลังครับไม่ไหวครับอารีนาบัดข้อไปเลยกันฝั่งนี้ครับยังไงก็ต่อตีเซต FBC โดนซันเลจีครับผมแล้วก็มีคนเบสเคอร์ไปอยู่พยายามจะตีพยายามจะยัดกับ FBC ตายเรียบร้อยครับแจ็คบอยจะตีบาร์แรกต่อหรือไม่ฟรีสกูดาวเขาย้ำอีกครั้งยังไงครับมีการเคลือบครับผมบ้านกันไว้ก่อนรอบอยสปีดเกิดครับโดนไป100 วินาทีครับทางด้าน FBC ฮะYeah, with the Void Spirit coming back up, I don't think they can finish this melee racks. No. So Aster is successful defense, and I mean the crazy thing, look at the net worth. It's so even It's right close. now. It's very เนเวอร์ตอนนี้ 2K ครับตึงๆแต่ว่าบาร์แรกเสียไป1ทางครับ Aster FPC jumping in. He did lose the gem, so not sure what the cooldown is on that for them. Both teams probably need one at this point. GPM ตัวตึงอยู่ฮะ Dota, one team picks up a gem, you kind of need one as well. So they'll probably buy another one, which is going to be even more net worth. So pretty nice pickup from Jackie with the Witchbane, by the way. So just another dispel. You have all these silences. Like obviously you have the Manta, but you can only use it once in a fight. And with a double พ silence ลัง just ของ from แจ็ค Void บอย Spirit alone. เจอเชือดชูท่านหรือเปล่า Dispel yourself. เทเลสโกปมาครับทางด้านตัวของ Earth Spirit ครับ 20 seconds, so I guess still once per fight. It's pretty bad. It's not a treat. ลิงเคนมาเพิ่มเติมแล้ว Still. Aster He was using it for เดี๋ยวกันมีวินเทอร์เคิร์ดหน่อยครับเพราะว่า BKB มันเอาไม่อยู่อะ Did they just get those? ต้องมีวินเทอร์เคิร์ดอีกชั้นหนึ่งด้วยครับ You can use it ทางด้าน Fearless Boy sieging. That'll help out because those are a pain. Like he was mantaing for the spirits as well. ฟินิกก็จะเป็นรีเวเชอร์ครับฟินิกใส่วินเวเกอร์ครับเอาไว้ใส่โคนขยับนะฮะ That's a solid item. I mean, it does good damage as Wind well. Waker. It's an item that's will apply damage. Actually, it's bonus damage. So I don't think it works during your spin because I think bonus damage is applied on your like attack, which is reduced to 0 when you're spinning. Unfortunately, but outside of that, it's good, and it's attack speed, obviously. All right, so back to the waiting game for Roche number 3. Yeah, here we go. This will be the refresher orb. แต่ Or Ags. Probably the refresher orb. Probably. We've talked about this. It's ทางด้านโดของ even though they say it's a 50-50. เฟเลตวอยจะออกเป็นรีเวเชอร์เลยครับกลับว่าครอบ2ทีตัดไปฮะ It's a 70-30. Maybe we can look into the game files later and น่าจะรอโลชันตัวที่3ด้วยครับทั้ง2ทีมฮะ double check on that one. Yeah, I think he'd have really. เจกันอดก็อัปเกรดเป็นคอนสายฟ้าใหญ่แล้ว Or Gabe น่ากลัวเหลือเกิน reply to everything at least. He does. Sheepstick XXS has enough gold, but obviously wants to save a bit for buyback. There's only 3 members in the entire game currently. เพิ่มสตันของซูเปอร์โนวาเลเวล20ครับฟินิกซ์ Looks like this might be a smoke here from Boom. And Sheepstick online. So no buyback anymore for XXS. But the Sheepstick, pretty damn valuable. He is showing himself here. And Aster are ready for this smoke. Oh, this arcane rune. You know both teams want this. มาเป็นนั่นอาเคนรูนะครับ Take it. เก็บกันไปเจ็คส์บอย Not too shabby on him as well. No. Can use 2 Blade Furies in a fight. I kind of doubt that Aster is going to want to fight while he has this. They'll probably wait it out. I mean, it's a 12-second cooldown, 6-second match. Community on Blade Fury. I don't think you want to play into that. That's he's just using it for fun at this point. They're just overtaking Aster's triangle now. Oh, this is cool. They're just running towards the bot lane, sending illusions because there's this double catapult wave with like a billion range creeps. So this forces Aster back into their base, which gives Boom access to Roche. จอดทาวเวอร์ขวา Astral Step will do massive damage to these illusions. But that's damage you can't come back from on that tier 3 tower bot. And look at Boom now. They've moved into position and now they're taking away the wards that Aster were camping. I mean, that's
That's really huge, actually, from them. อีก50 วิครับโรชานจะเกิดแล้วโรชานโดนที่3ครับ Aster wants it back, but this is tough, Oh, man. this is a big fight because Roche is coming up in 40 seconds, says Monet. เบดฟูรี่ปั่นมาครับผมยาวๆครับจังหวะนี้ปั่นยาวๆปั่นเละๆเทๆไปบอลที่พิเศษอุ้ยได้ฟรีด้วยแล้วก็ไบดิ้งไลน์สตันยับต่อเอาแล้วฮะจังหวะนี้ครับผมแตกพ่ายไปครับทางด้านโมเนตครับโมเนตไม่มีบายแบ็คครับแล้วอารีนาเอาบัตรเปิดมาแอสโซเซปป่าเซนแจ็คบอยตายไม่มีคนโคเวอร์ครับยังไงครับวินเตอร์เคิร์ต้องหยุดโบโบกากันไว้คนชันเมย์ครับอัดหนักเจ็บไม่ออกทีมก็พยายามจะไล่จี้แล้วไซโคนหลบไป1 ทีครับออริริวเชเดอร์ยิงครับทีมยิงย้ำต่อใส่ XS ครับผมโดนแจ็คบอยบายแบ็กมาปั่นเบดฟรีย้ำต่อไม่รอดส่วนเงินของด้านเฟรนด์วอยเด้งมาครับผมบายแบ็กมาสู้ต่ออีกทีครับมีโคโนสเฟียอยู่ Really close on the gold. และโลชานเกิดครับโลชานตรงนี้ต้องคอนเทสต์กันหนักๆครับ This is now a 5 versus 4, and Roche And just there it spawns. is. That's a refresher, as we said, 70-30. 30, Yeah. of course. FBC is going to get another refresher orb. That'll be fun for him. Actually, pretty good on Jackie Boys, I feel like, as well. Although I don't know if he has the slots for it. What would you drop? He ปล่อยแล้วครับไม่คอนเทสต์โลชานครับเนื่องจากว่าเดดโพเพตตายครับไม่มีบายครับเดดโพเพตก็จ่ายเอ็กโซคิซึมไปแล้วด้วย want him to be the focus target. I like that in that fight, Boom, they could have turned and focused the egg, but they realized that the higher value kill would be Monet, and that even though the egg was going off, they still had the damage. They calculated they had the damage to finish off Monet. And yeah, the egg pops, but without a carry Faceless Void, who gives a shit? The egg doesn't matter. Your carry's dead. Yep. So refresher shard on FBZ. Double arena, quad spear, I guess you could call it, kind of. Maybe. All right. Well, actually, he's got 6 spears. He's got a refresher of his own. เปิดไปครับผมอีเซอร์แมนเคลียร์แจ็คบอยอิลูชันครับดันเลย On the barracks, Monet trying to มามี2อารีนาครับอีก the focus. 60 วิก็จะมี3อารีนาครับอารีนาเป็นเรื่องอุ้ยสเปียร์อัดโบกาไม่มีบายครับ Looks like it really พิก hurts. ออฟได้ดีครับผมแล้วรีเฟสรอครับแบบนี้ Nice beat. รีเฟสรอไปเลยหรือเปล่า Easy, but Jack ยังไงต่อครับ on the barracks. ทางด้านแจ็คบอยเอาแล้วโคโนมาอย่างงี้ครับผมฝั่งออริไปครับช่วยยิงไข่แตกเรียบร้อยครับตีทางด้าน FBC ไม่ตายอารีนาไปแล้วก็เฮกย้ำใส่เฟนเลนบอยได้แบกครับเรียบร้อยจะจีคอหรือเปล่าแบบนี้แจ็คบอยวิ่งไล่จี้ใส่ด้านตัวของฟินิกต่อมีการบ้านกันอยู่4 คนครับแอสเตอร์ยังไม่ยอมดึงใส่ด้านสเกมตายสเกมมีบายครับจังหวะนี้โดนเฮกไปครับผมเต็มสเปียวมายัดลงติดขอบไซโคนครับผมสตอมคราฟเตอร์หลบไป1 ทีครับออริคุกกี้ทับมานี่ลงที่นั่นแจ็คบอยพยายามหมุนวนต่อเบดฟูรี่ปั่นใส่ XS ครับอีกครั้งแต่นั่นฟินิกครับก็ใส่คนช่วยไว้อีกรอบโปรประกาศโดนกระสุนริวเชเดอร์ยิงตามหลังแต่ไม่ตายฮะด้านนี้ครับอาร์ติเบิร์นยิงเข้าไปสเกมกับผมไล่ยิงต่อเก็บโปรประกาศไป FBC เก็บด้านฟินิกแล้วตอนนี้ XS ก็ตายไปครับไล่ล่างต่อทั้งทีมไวครับดับเบิลคิวของนั่นแจ็คบอยพลังแห่งไบดิ้งไลท์สตันนะครับเฮกเปิดมาเปลี่ยนโลกกันเลยทีเดียวเป็นทางฝั่งตัวของบูบิสปอร์ตครับชนะไปในเกมแรกครับทัมมิ่งนี่เดือดพอๆกันครับแต่แน่นอนว่ามาเกมนี้นี่ให้ MVP เลยฮะจังหวะเปิดพวกลุงอารีนานี่ดีจะจัดครับผมแล้วสำหรับฟิเลสฟอยก็เล่นใจนิ่งจะจัดครับการจ่ายสกิลฮะทุกอย่างครับนะฮะการเมนเนจท่านั้นโอมิสแลดเบดฟูรี่เงี้ยเล่นทนในไฟได้แบบสุดยอดครับและแน่นอนว่าความเวอร์วังของนั่นคิปเปอร์ออฟเดอะไลท์ครับแอคทีฟไอเทมจนมีเฮกครับผมทำให้มีสกิลดิสเบิลอีก1 อันนะฮะเรียบพร้อมกันไปหมดครับฝั่งแอสเตอร์ก็น่ากลัวการกดสูตรแบบไข่ฟินิกแล้วก็โคโนเนี่ยพอมาดูภาพอีกทีนึงอาจจะเล่นยากครับเล่นยากกว่าทางด้านไอ้ฝั่งบูมอีสปอร์ตครับนะบูมอีสปอร์ตก็พยายามแพ็คนะแล้วก็ใส่ความไปครับเอาชนะทางด้านแอสเตอร์ไปในเพลย์นี้นั่นเองครับจี